Stjörnur höfðu fyrir löngu tryggt sér sigur í bestu deildinni á tímabilinu og komuðast í pressulausarinn í leik gærkvöldsins gegn Breiðabliki sem gat með sigri tryggt sér annað sæti deildarinnar og leið Evrópusæti fyrir næsta tímabil. Aðeins eitt mark var skorað í leiknum og var það Katrín Ásbjörnsdóttir sem skoraði það fyrir Breiðablik á 52. mínútu. Góður endi á tímabilinu fyrir lið Blika sem vann síðustu þrjá leiki sinni í deildinni eftir ansi krefjandi tímabil. Ég ætla að byrja á því að óska Valskonum og fólki til hamingju. Verðskuldað langbestar og frábært lið og þá var ég ennþá stolt að reyja því að hafa ná sigri hérna og tryggt okkur okkar sæti. Breiðablik stefnir alltaf að vinna titla en úr því sem komið var þá þurftum að tryggja þetta. Valskonur gátu þó þrátt fyrir tap lyft sér að fagna og lyftu þær bestu deildarskildinum á loft í leikslok. Liðið Íslandsmeistari þriðja tímabilið í röð og í 14. skipti í sögunni. Frábært tímabil, við erum búin að ganga í gegnum ótrúlega margt á þessu tímabili sem lið. Vorum að ströggla mikið vetur, mjög fáar æfingum, bara mikið meiðsli og lendum í svona upp og komum rétt fyrir mót. En ég bara ógæslega stolt af liðinu hvernig við stigum upp og erum einhvern veginn búin að vera að vaxa í allt sumar. Þannig að á endanum er þetta bara mjög verðskuldaðar Íslandsmeistari titill. Upp í staðið þá erum við Íslandsmeistarar og það sem skiptir máli. Þetta búið að vera erfitt tímabil en ótrúlegt að við skulum að standa uppi með þeirra mótið en ánast búið með 11 stiga forystu. Það ótrúlegt.